Hei roto i te kotahi hāora e haere ake nei, ka tū te reihi hōiho nui rawa ki Poipiripi. Ahakoa kei te whenua kē te tau whawhai nei, e whakahaeretia ana he nui hoki te whai a te tangata o te wā kāinga nei i tēnei mahi. Anei te pūrongo a Maiki Sherman. He rēhi e kaha nei ki te whakatū i ngā whenua e rua. Engari mena kāore te tangata i wātea ki te haere mai ki konei, irā kē pea te wāhi pai i Tāmaki Makaurau. 10 ngā rēhi hōiho i whakahaeretia i konei hei whakanui i te kapu o Poipiripi. I heke mai au ki te wā tītaku hoehoe e oma ana i te race, the third race. Nā, koina ki au, e wini pea hoki ia. E pai ana ki te haramai ana ki te titiro ana ngā hōiho, he race e, ki ngā race ki ngā, ki te, ki te papa whenua. Neke atu i te 7 miriona tāra i whakapaua e ngā kaipeti o Aotearoa ki runga i te ipu o Poipiripi i tērā tau, ā, e meatia ana ka piki ake i tērā i tēnei tau. Ahakoa kei whenua kē te tau whawhai, he hononga nui tō te rēhi nei ki a Aotearoa. 11 o ngā hōiho 24 e oma ana i roto i te rēhi nui, i takea mai i konei. A lot of people around the world know that our uh, breeding industry in New Zealand is, um, is the best in the world and will always come to Auckland and buy our, our New Zealand bred horses. Kua 16 tau tēnei kaieke hōiho e whakataetae ana i roto i ngā rēhi nui. Derby is one of our most prestigious three-year-old races on our racing calendar throughout the season and to have uh, won four of them is uh, probably my most rewarded. Bouncing out was the cruncher to lead in the early stages, going with it. Ā, he kanohi Māori hoki kei muri. If I can give any advice to any young Māori people out there is you've got to believe in yourself. You really do, and I always have. I've had a few knockbacks along the way, but that's life. Maiki Sherman, Te Karere.